Dina ha detto che vuole farli quelli Ma Dina è matto Cioè non è che... Abbastanza Guarda lì là, guarda lì là tutti su Su C con l'arco No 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 E' appollaiato con l'arco Guarda lì, guarda lì dietro Guarda lì che sfrutta la terza persona Figlio di una gran zoccola No, basta, ma perché ho Ma, fassanculo Plagiamente di merda Oh, come non sei morto Plagiamente di merda Eh, in che senso Sprea, che cazzo mi inviti al par Arbalestran E c'è Kynorg E c'è Kynorg No Soran Soran Hai fatto una cazzata Epica Ciao Wow, ma perché non funziona Via, Sora, via No, a me gira il cazzo A me gira il cazzo Scusa, eh Dico avete lo stesso Oh dai cazzo Ciao Ciao Vabbè ma ho quel ratio Perché due volte mi sono buttato addosso a loro Dicendo Ciao Ho una perk sul cazzo Che dice Pisciata ad alta pressione V trattino basso E trattino basso N trattino basso O trattino basso M trattino basso 87 trattino basso Eh, mi ha spaurato davanti Ancora Basta Oh Ma come rimbalza Ma cosa cazzo rimbalzi Eh, ma Lasso Ehi È venuto Vabbè No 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 Finalmente Cazzo Ma non è finita Ma come il primo step È una merda No Come cazzo mi ha preso No Via di là Via di là Via di là Fuga fuga Non di là Non di là No Non di là No No Ma non si recupera la vita E sei solo Sai com'è Dio Di Dio No, no, no Non venire Sei un pazzo Vabbè Vabbè ma è follia sto coso Gesù Gesù Tu come fai a venirmi a restare e non morire Namara? Altro che uomini con le palle Dai Minchia carica Ti cazzo Ci mette ere geologiche L'altro giorno siamo andati in Destiny 1 Iodina e Sora Madonna In un momento si caricava qualsiasi cosa Io spacco il joystick Comunque Eh? No, devo Adesso Adesso vado Che devo Cioè Sono qua da Dalle tre Quindi Cinque ore che sono qua davanti Senza mangiare Senza bere Senza fare un cazzo Di niente Poi con tutti sti cazzo di caricamenti Dai Ma io che cazzo vivo a fare? Vabbè Dai Buonanotte Buonanotte Buon pranzo ragazzi Ci vediamo Buon pranzo Anche lì Ma vaffanculo Eh Per la mia porta La va a mangiare A vedere le scorte Tua madre Con che ci scopre Neanche a morire Del fisse Andercofe Crepa Super Uno Due Tre Quattro Cinque Centromila Come se non fosse nulla Anche perché devo Vedermi pure il video di Dina Quando c'era E la madonna Da camera mia Da camera mia In cucina C'è Non so Un corredoio Eh no L'incubo non lo faccio Dai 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 Su No no Oh L'ultima volta che ho fatto l'incubo L'ultima volta che ho fatto l'incubo Ti ricordo che non ho droppato L'incubo a 1030 E stavo impazzendo Dammi il casco prodigioso Dammi il casco prodigioso Dammi il casco prodigioso 1.6 Vado Un'altra volta Ma basta La toga di merda Eh vabbè ma mi me I sciottano Che un balle So singhiozzo di merda Mi avete cagato il cazzo tutti E non è neanche morto Con la bomba No ma Sono morto io Esotico Ma come esotico La scocca Ah 1.6 La prossima volta Non farà eccezione Dai Vabbè Io ho droppato Un'altra toga Che toga tutta l'è Tutte toga Tutte toga Tutte toga Mille e due Ancora Mi sono dei coglioni Mi sono dei coglioni Mi sono dei coglioni Di questa qua Andena Mi sono dei coglioni Ma quando cazzo Minisce Mi sono dei coglioni Mi sono dei coglioni Però che tette Che tette c'hai Oh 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 Oh